Tulai hi buhsi khusi natgol alengin, hiche khat hin eipha in kei jong. Hiche jeh hi ka aw ho le ka thusei ho hi neokhat ngaihah maithei, hung kichih lou maithei, akinah ham thim sesu in, hiche ina hetthem diuvin kahin ti masa in. Ahile, chuchu thuchom hitale, tuni khoa video khat isem nom u chu ipi ham itile, Mary Kom chuteng tahle ajiluipa Pu Onlal, amani chungchang hi ahi. Video masa langa jong hiche Mary Kom chungchang hi ina sem tauvin. Hiche chu thuchom hikit le, tu chunga hi achom beh a sem kit u hitin. Alangkhat a eihon isem hat uva, eihon video isem vang uva chu aphachom ding jong aumpoi. Chuteng tahle, amaho dinga jong thil phachom ding umlou, ei dinga jong thil phachom ding umchom hidih lou. Hijongle isei nom u chu, mihem hi angai ngai abep bep kahi kiti jongle, sei le seilou vang akibang poi atiuvin ipu ipa teuvin. Hiche jeh a hi tuni khoa hin Mary Kom le Pu Onlal chu amani hinkhoa kona jildoh thei tampi aumin, hiche hi khonunga ichih theina diuva jong itahlang diu ahi. Adeh a, hiche Mary Kom chungchang iseina diuva hin, jinei numei ho, kasopi numei ho, atahbeh a, pasal sang numei ho dinga thu tampi tuni khoa hi ijahdoh diu katahsan in. Numei chungchang tobang sei ding ihi jeh uva hi, pasal sanga numei chungchang hung ha kiphah ding ahin. Hiche jeh a hi sopi numei hon jong ina gelkhel kit lou diu ahi. Hiche Pu Onlal le Mary Kom hi ningkum langa kikhenna ahin bol lhonin, kum 20 val jenpi hi hung kicheng lhona, cha le nao jong ahin lhona, gelphah loupi a sapi hung kol a, hiche Mary Kom kol le vai ho toh ahung kichenna jeh a, ajipa toh kikhenna, anam mite toh kikhenna, a insung mi ajat le anam toh kikhenna ahung um tan, aji acha toh kikhenna aumin, akho aveng toh, agamsung toh kikhenna aum tan ahi. Achot khah louna achonin, ache khah louna achen, aneh khah louna aneh in, agi khah louna, akikoipi khah lou ding toh kikoiyin hinkho amang tan ahi. Hiche chungchang mi tampi in video a ina viral sah uvin, achung thu ina sei uvin, koima alungdam aumpon ahi. Ahile, hiche chungchang chu kichai ding hitam, thip ding hitam tia agel jing laiyin, chomkhat chu athip nan hijongle, tunaicha jani vel dung lah video khat na chun ahung viral in, hiche chu mi tampi lung asuna in ahi. Thucheng kisei maimai ahi vanga chun, mi khat thingkeh a kijep sanga ana jo dan in akilang in ahi. Hiche chu ipi ham tia le hin, hiche Mary Kom interview abolnauva chun, ajipa hin nasatah in adalhah a akikhenpina bana demna, seisetna, japi het dingin ahin bol kit in ahi. Ajeh chu vul, vannoi in ahet hin Mary Kom chu. Thu chang khat chang ni asei chu mi tampi in ahet ahi, mi tampi in amu ahi. Hiche jeh a chu ajipa ding, a insung mite dinga chu ichan geiya effect um ding hitam, hetthei khop seh ahi. Hiche jeh a chu mi tampi lung asuhna ahi. Hiche Mary Kom in interview a aseina chu, thucheng asei ho jeh a chu athahbeh a tua hi amani thu hung jingdoh kit ahi. Ningkum a ana kikhen naun ho, kum masa lah a ana kikhen naun ho chu, thu tampi ana kisei chu athip tobang um hita chu. Ahivanga, tunaicha athahbeh a video a, aji demna, aji mitmona ahin sei jeh a chu, athahbeh a hung viral kha ahi. Hiche laitah a athucheng sei, interview abolnauva athucheng asei chu ipi ham tia le hin, kajipa hi mimol ahi, mipa dinmun kihet lou, chate aji ngailut ji dan helou, junom sanom ne, noppa thina hinkho mang na, chuteng tahle sum hol lou, aji numei sum hol sa kivah, chuteng tahle a crore ijat ham khat, crore 5 kahepoi, crore 10 kahepoi jong eineh chai peh in ati chu Mary Kom hitia chu internet a media lah chu flash ahi. Chuteng tahle MLA ana tet got in, MLA a jong kakithopi in, sum ijat ham khat kasumang in, a crore a sim, a lakh a sim kasumang in, ahivang MLA jong akai dih poi. Hitichun khamna thei ho abol in, jat chom chom a mipa hinkho, mipa dinmun ahepon, ajinu kei chu hitichun eikidepend jingin, kagentheina ahepon, mipa dinmun akhepon. Hitichun kasum ho, ahilouva le sum ho jong, ahilouva nei le gou ho jong, ama mina akheldoh e, ti chan gei hi ahin sei. Hiche laiya hi thu, athu neocha khat ahivanga vannoi aholing jing e. Chuteng tah hiche thu neocha khat akisei a, vannoi aholing toh kitoh a hi thil khat kilang e. Ipi ham itile, sum a kisonna hi ichan geiya na atoh jou ham ti hi kilang e kasopite ho. Hiche Mary Kom in ajipa chu akichenpi laiya hiti ademna kija khalou e. Akikhen nung huna ademna thu kija e. Chuteng tahle, eihon itahlang nom chu ipi ham itile hin, numei ho, mi tampi Mary Kom tobang jong i um tauvin ahi. Sum le pai konkhat hi insunga service nei numeinu hi ajineina a doctor hi maithei, police hi maithei, nurse hi maithei, ahilouva le council oja hi maithei, jat chom chom a sum hol hi maithei. Hiche sum hol kisahpi jong igamsung a mi tampi um ta chu. Mary Kom hin ipi jeh a hitobang thu ahin seidoh ham itile, anei agou achihna athepna hi akiletsahpi. Anei agou achihna athepna ho chu ana kiletsahpi jeh a chu nasatah a aji jong ana khenlo ahi. Thudang isei masang kit uva jong, sopi khat in hiche chungchanga thu ahin jihna ahin, aman Mary Kom le Pu Onlal chungchang ajihna ahi, hiti ahin sei. Indian Olympic boxer Mary Kom le ajipa Onlal Kom chungchang hi tulaitah a akithan laitah, social media a akihasei laitah ahi. Japi anga hetthei a ahung kibol, ahilouva le ahung kibui lhon patna hi Pi Mary Kom in TV show khat a ajipa chu sum le pai mangchavei a, bat le tham tampi bol a, sum muna ima neilou, ajinu sum holsa kichepna anei a, chule anei agou ho ajinu hetlouva amapa mina akiheidoh a, a account lhon a kon sum tampi akilahdoh in ngohna ahin bol in ahi. Alangkhat langa Mary Kom jipa in ajinu chungchang aman ahin sei kit in, Pu Onlal jongin thu chang khat chang ni ahin sei ahitan tu chunga hi. Ima kasei dada le ahung val tittet in tunin hin seilha jeng leng ati chu. Aman ahin seina chu, Pu Onlal in ajinu ahin donbutna chu, 2013 kum in kajinu Mary Kom hi asanga chapang jo boxer khat toh ana kingai lhon in hinkho ana mangkhom tauvin. Hiche ho ahetdoh ahilouva le hitobang ho aum ahi jeh in nasatah insunga jong boina ana um in, hijongle koima hetlouvin kihouchamna kabol jou uvin. 2017 kum in avel in Mary Kom Boxing Academy a natong khat toh akidei kit in, chujong chu insung ke ding kanop lou jeh a ka im khu khu ahi atin ahi. Sum mangchavei le account a sum tampi ladoh a eingohna jong dihlou ahi dan account statement kabol ngam e atin ahi. Insung mopohna jouse le chate vetkolna jouse kabol nunga dihlou tah ngohna einei hi. Court in athu ahin tan teng ima jouse kicheh tante tin ngampel in Pu Onkholal D Haokhopu kom in ajinu chungchang mipi het dinga chun thuphon ahin bol in ahi. Thu chu akicheh tai na kasopite ho, viewers ho. Pi Mary Kom in jong anop nop ahin seina bana Pu Onlal in jong donbutna ahin nei tan. Alangkhat a koipen chu dih a koipen chu mo ham akitapoi. Hijongle mi tampi in vang Mary Kom a oilou ahi. Ajeh chu ipi ham tile, jitha anei a, jat dang toh akichen jeh a chu, dih henlang dih hih jongle mi tampin athemmo ahi. Vetsahna example a, jukham khat jong hu thudih ijat in sei jongle, koiman athu alahpeh lou ahi. Ajeh chu ama chu jukham ahi atiu ahi. Hitobang chu ahitan ahi. Chuteng tahle, Pi Mary Kom hi abolkhel lheh jengin ahi. Abolkhel mama jengin. Hiche laiya hi Pu Onlal in aning anop ma ana vasah a. Chuteng tahle champion gup vei sagi vei lang jen pi alahna chu ajipa jeh ahi. Aji nei jouva ajipan asupport na. Acha nei jouva ajipan asupport na. Ateh akhang masanga ajipan asupport na. Ache nom nomna achesah a. Ana toh nom nom atohsah a. Hitia chu ajipan hoitah a ana tosotna hichan hung lhung ahin. Aman ahepon, hiche jeh a hi Pu Onlal dinga agel a lainat um lheh jengin ahi. Pi Mary Kom in vang hitobang ho ageldoh pon, ajipa akhengin, akhenna bana tuni khon hamsetna ahilouva le thungeimo tah in ajipa social media ahin so sar kit in ahi. Hiche hi iti eihijongle kiphuna da ding ham? Ahile amani chungchang isei ho chu hilang chun hichan a chun koi u hitin. Eiho ichih thei diu, ihet diu, igamsung u dinmun toh kitoh a isei nom u chu ipi ham itile, injong a themkhat kahin patan. Tulai mi tampi, numei tampi jong a service kibol thei sahna insunga um in ahi. Hichea pasal ching khat in, kei vang service nei numei vang kadei poi. Keima in kajo kham bep a kavah thei ding numei kadei e. Amanu chun in le lou hoitah a kivetna atoh thei ding kadei e. Service nei vang imacha ding katip tapoi ati ji nau hi, hitobang ho jeh ahi ti hi tuni kho a hi chong hi iga seidoh nom in ahi. Hitobanga Mary Kom vang hung um khante ati jiuva hi pasal ho kicha jiuva hitobang hi asei kha jiu hi. Hichea hi eihon jong isei nom u chu numei ho service nei lang nei hih jongle chun nalhunna na insung chu nanga dinga naleng inpi ahin, najipa jong chu na Pathen tobanga nagel ding, nateh namo, sorry, natehpi, natehpu, nanaote ding dol naja dinga lom, naja ding ahi. Service nei muna kisah bilbul a mi insunga kaholsa naneh u ahi tia kiphinphin ding hilou ahi. Hiche chu miching chon hilou ahi. Tulai mi tampi in ibol khel lheh jeng uvin. Council oja kipoi, service neocha khat iga nei uva le kaholsa, kaholsa, kaholsa itiuvin. Ijipa chu sum hol lou, ju don mi mi hi maithei. Ilhunna insung mite mi vaicha bit bit jong hi maithei. Nang nalhunna pana chu almirah thah thah, ahilouva blanket thah thah, TV thah thah, fridge thah thah, in le lou tol, atol ho, bang ho thah set set, in ho hoitah tah, nang nalhunna kona chu kisadoh maithei chu henge, kisadoh maithei ahi. Amavang miching ho chun hiche chu kiletsahna anei ngailou ahi. Mi tampi hi ajipa in, a insung mite in, numei tampi asem asem a, ajona dinga le amaho chunga jong ahin tha ding atam jin ahi. Tehpi tehpu in jong mounu ichan gam khat a angailutna, ahivang mounun ajona tehpi in tehpu in angailutna helouva kholai leng, kholai dunga seise lele mi tampi akium jin ahi. Chuteng tah jongle numei tampi hi ivetna le hin, tulai in sum in eipui gam tauvin. Gollhang nungah kikah a jong, dongma kikah a jong, sum tamtam kihol ta tulai a. Ngailutna dihtah Pathen hemi toh kichen sanga sum choi hijongle, sum choi hintin Pathen he hih jongle, kinailutna kichenpi jing pasal jong numei jong kium gam ahitan ahi. Pathen hemi, ahilouva le Pathen neimi, mi kitah, nisa nelou kadei iti jiuvin, ahin vang hiche khu a fashion ahitan ahi. Ikam uva isei dou, ilungthim uva hichu kigel lou, atah jong kichepi lou beh ahi ti kasei ngam in ahi. Tulai mi tampi in mi thilpha, mipha kadei itiuvin. Pathen hetna, nisa neh louva, sum le pai, ahilouva ni chem ponsil hao hih jongle kadei e iti jiuvin. Ahin hichu ache tapon ahi. Sum le pai in ikive uvin. Sum le pai a ihao teng uvangle kiletsahnan eima noh kit uvin. Hitobang hi aum tan ahi. Hiche Mary Kom hin abol khel lona chu ipi ham itile hin, ama in ahung haosatna, aminthanna hi ajipa alhunna insung miten atosot jeh uva minthang ahi ti ageldoh pon ahi. Ana tosot lou hile, a career chu hiti hi, ajineina a chu kichai dan jing maithei. Ahin ajipan nasatah a ana tosot in a, tuni kho a kavahsa, kaholsa ne, tia houna mi tampi lah a ahin sei hi, Mary Kom in vang ama kho ding ahepon ahi. Tun, Meitei toh ana kicheng, eimi tampi jong um uvin, Meitei gal ahung um phat in, akikhen a, ahilouva le hahsatah a hinkho mang i um gam tauvin ahi. Meitei toh Kuki versus kidouna ahung um phat in. Hibanga hi India sunga jong hi Hinduism le Christian kikhenna ahung um nikho le, Mary Kom ho tobang ahilouva adang dang kol le vai toh kicheng ho, eimi idimset uvin, hitobang ho hon gentheina ahin to diu hi vetjou hilou ding ahi. Hiche ding hi Mary Kom ho tobang in ahe, amakho ding hi, a future ding hi amu pouvin, tuni khun anei jou man uvin, anop nop asei uvin, anop nop in a-eu uvin. Hiche hi miching hon vang kipapi behseh lou ahi. Miching hon vang nahin kipapi behseh lou ding ahi, ti hi itahlang nom uvin ahi. Mary Kom in abolkhel pen chu ipi ham? A culture adalhah a, midang culture a lut, a Pathen adalhah, midang Pathen ho. A in adalhah, midang in a che. Anehna dinga lomlouva, achena dinga lomlou, atouna dinga lomlou, aneh a, adon a, che a, touva ahitan ahi. Mi khu asetna a kona hung phatou cheh, hung phatou cheh, Mary Kom vang akibungbu tuni ahi. Hibanga hi tuni khoa jong, eihon jong, Kuki hihen, Kuki lah a jong, pasal numei, nungah gollhang hon jong, ji ding iholnauva hin, Mary Kom banga jidang jatdang ikichenpiu ihitah jongle, i Christian hinau imansah lou diu ahi. Mary Kom vang Christian to non-Christian sakho alut in ahi. Hiche chu lainat um mong mong. Hiche na bana tuni khoa eu eu jing nalai. Hiche na hi eihon jong identity, culture, ahilouva i society, ahilouva insung, inam sung, ihoubung sung hi tuni chan ga ichepiu hi ichepi peh jing diu. Eiho joh mi kipuidohsah lou ding, eihon joh mi puilut got ding ahi, ti hi itahlang nom uvin ahi. Tulai hi kadam thim hin kalunggel ngaito ho jong hi akisuh lou tobang khat in kaumin. Hijongle video kasem nom tan tan jeh a chu kahin sem hin, thu kisei la kisei jong chu itiham, hung het hahsa maithei hi tuni khoa hi na. Hijongle nahet them diu hintin, isei nom pen u chu Mary Kom le ajipa chungchang video a nam mite, nam numei ho, ahilouva mou ho, ahilouva le sum a lip ho, numei service nei ho, hitobang ho hi chingthei u hite ti hi deisahna jah a isei u ahi. Ngai jouse, Pathen in phatthei naboh u hen lang, kadammona chunga taonan jong in geldoh uvin lang, thu kisei la kisei akichih lou um jongle, Pathen min in kingaidam u hintin, aban teng hoitah a ina sei diu ahitai. Nabonchauvin Pathen in umpi tauhen.